Non ST Morcha atum, BJP atum pi apot chechinine detlo bangso alam. Lapen ke J.I. Kathar kipu alam chekokle ta sono. Atumi J.I. Kathar amephi me kekai ahut, Diphu along hala slogan kehang pen chenglok mephi kekai kejapon ke, komane angtan pen kevang a Bongo Sena keche asosi slogan kehang nanglitum a-video lang theklong kedi. Hala kehang alingsi, hala Karbi pen inglong aso atum, dei, laso keche aso kehang alongsi kekanun kehangnun kali putha. Lasi lak chekokle lo. Lahelo. Lapen ke ST Morcha atum akehai Longsing Tokbi si kekoi alam dolang. J.I. Kathar a-family atum, asomar atum, apiso atum Karbi alam thekthe pu. Nanglitum Guwahati 7 Mile, Rukmini Nagar ahem damnon nangtum chinipo. Kadokave ta damlong, nelitum ta damlo. Asomar atum ta Arleng alamsi kaningje saide. Apiso mata Karbi alamsi kaningje. Lapen ke apiso Kathar pi pu do konatsi ketheklonglo nanglitum. Apiso voter ID ta Anjali Teronpi pusi ketok. La amek checharchedet ma alangtum. Lapen ke J.I. Kathar aphan diya nangchohang nangji pu. Pini labangso press meet pensi neli pudetlo. BJP ST Morcha atum pen chenglok la RSS Bongo Sena atum, APHLC a-president J.I. Kathar pen chenglok APHLC atum aphan nanglitumsi diya nangchohang nangji. Nanglitum chininepin pen, thang munthi damdepin pen J.I. Kathar aphan kapinrem, APHLC aphan kapinrem, lapen ke J.I. Kathar amephi me kekai apot nanglitum diya nangchohang nangji kali pulo tangte APHLC atum pini Dokmoka chot kali, nanglitum theklongpo penap penap dik sitame a-constituency tin tame labangso kachesong abangke ingtontedet.